Herru, Davíð, hvað klikkaði hérna hjá okkur í dag? Við bara vorum lélegir stærsta hlutan í leiknum og hérna félagsmennir áttu bara skilja að taka þrjústi hýta. Þjálfarinn ykkar vildi meina það að hérna, þið er bara alltaf að mæti hérna leik og ja, vinna hann á þess að leggja ykkur fram. Að leita alltaf þannig út á tímabili, ég náttúrulega held að menn fari nú svo sem inn í leikina með góðum hug og ætla að gera sitt besta en hérna það hefur verið allt og algengt hjá okkur í síðustu leikjum að við höfum einungi spila lítinn part úr leikjunum vel og við höfum byrjað leikina nánast undantekningalaust illa. Hvað veldur því? Ég vissi að þá væri við væntanlega búin að laga það en hérna ég veit ekki hvað er vandamáli, við þurfum náttúrulega að reyna að finna það en við höfum ekki fundið lausnaði ennþá. Kemur aftur hann að miðun í dag og svona, þú veist, þráttir það, þá eru þið bara fjölsmennir loka vel á okkur og ykkur textingin er aldrei að opna á einhverju ráði? Nei, við bara litum boltan ekki ganga nógu rætt og við vorum allt og fljótir að reyna að fara ykkur úrslita sendingu þar með tali ég og hérna, við sýndum ekki nógu mikla þólumæði og þegar við gerum það ekki að þá er auðveldara að verjast á móti okkur.